Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ 2025 hk'awꞈ February ha pa 9 nyi, shinˉ nyi g'aˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naˆ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 50, ka naˉ 20, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 50, ka naˉ 20. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e, chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ. 1892 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh, 1983 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ 90 hk'awꞈ hpaˆ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, Corrie ten Boom tehꞈ meh ve le. Corrie ten Boom tehꞈ meh ve, liꞈ kaꞈ bvuhꞈ leh bon kaꞈ maˍ ve saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to leh yawˇ ve awˬ nyi ma hpehꞈ ve Betsy nyiˇ g'aˇ lehˬ, Nazi ve htawnˍ awˬ hk'aw lo geh taˉ ve yoˬ. Htawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ nyi ma Betsy lehˬ htawnˍ hk'aw lo ceh g'a suh k'ai taˉ ve chi pa taw, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htawnˍ yehˬ miˉ shaw paˍ chi ve a ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maꞈ peuˬ leh yawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ ponˬ htaˇ, yawˇ kaꞈ a shaꞈ maˇ sho leh k'awꞈ ponˬ la leh bon maˍ toˇ leh bon maˍ paˍ shaꞈ ma lonˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi htaˇ yawˇ bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chiˇ nyi-a ve naˇ chaw moˍ lonˉ awˬ kaˍ lo meh, yawˇ ve awˬ nyi ma suh htaˇ hk'a gaˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ-a piˇ ve htawnˍ hk'aw kanˉ te ve chaw ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, tuˉ beuꞈ ve a htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ shehˍ k'ai laˇ ve ceˇ. Oˇ teˇ hkui yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh yawˇ nyi ma k'awꞈ yuˬ te leh bon hk'a dehꞈ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hawˉ lo k'awꞈ yaꞈ leh oˇ ve hpaˇ geh k'ai leh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve htawnˍ hk'aw lo, nawˬ ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ leh suh ve ngaˬ nyi ma Betsy yoˬ, ngaˬ yawˇ ve ma Corrie hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh laꞈ k'awꞈ hk'a leh caˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ dawˇ maˇ leuˇ lawꞈ lawꞈ ve, venˇbaˆ ca hpehˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ taˍ ve cawˬ jaw tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve le. Corrie yawˇ awˬ to yawˇ te taˍ ve, yawˇ te g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ te laˇ naˆ jaˇ ve, te laˇ naˆ jaˇ ve, peuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw ca dawˇ maˇ leuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Daꞈ jaˇ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 te leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 50 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve yaˇ 11 g'aˇ, teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ yawˇ k'oˆ ve awˬ tawˇ hkawˇ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ laˇ ve, yawˇ htaꞈ suh tuˬ te laˇ ve, yawˇ htaꞈ nawˬ bawˬ hk'aw yuˬ keu laˇ ve, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ taˇ kaˍ paˍ geh hawˇ caˇ laˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo yawˇ htaꞈ hawˇ caˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ canˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yaꞈ laˇ ve, haiˬ ve te laˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la leh yaꞈ nyi nawˬ hui mawˬ chehˇ ve hk'e chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve, nawˬ hui ngaˬ maˇ daꞈ ve te laˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ taˍ ve chaw, yawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve nyi ma hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ ceuˬ, hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo ca hoˆ zuhˇ g'a ve awˬ lawn shehˆ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ g'a ve, yawˇ hoˆ zuhˇ g'a ve awˬ lawn shehˆ maˬ chi, Yoˇsehꞈ hk'aˬ hk'e te yonˍ leh hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve, yonˍ ve yoˬ le. Yoˇsehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw, ngaˬ ve paˍ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ, shu hk'a mvuhˇ miˬ lo gaˬ leh hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ shiˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ taw Yoˇsehꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw le, Yoˇsehꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, Yoˇsehꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, htawnˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ ve, Yoˇsehꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ ve teˇ g'aˇ yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ ponˬ piˇ leh paw sha la tcuh ve, chi ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, Yoˇsehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve ngaˬ shiˍ-a k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve shiˍ-aw laˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve ngaˬ hui shiˍ meh shiˍ-a ve le, a na g'a ve le, hk'a dehꞈ yonˍ ve le, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve ngaˬ hui shiˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ la kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law g'a ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ dawˇ pawˍ tcuh piˇ ve hk'e le, Yoˇsehꞈ htaꞈ dawˇ pawˍ tcuh piˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ dawˆ daꞈ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ g'a ve, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha te laˇ g'a ve, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu taˇ ca peu taˇ ca cuˇ, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ-ehˍ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'oˆ leh, shu ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ ngaˬ hui na g'a piˇ g'a ve yoˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ, haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ leuˆ yuˬ g'a tuˬ, leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ yonˍ taˍ ve, freedom of choice k'oˆ ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le a shu yawˇ heuˆ gaˇ te gaˇ ve hk'e le te hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve awˬ caꞈ maˇ heˆ, robot maˇ heˆ, keu-a ve hk'e ceh te tcuh-a ve hk'e ceh te tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi chaw yaˇ maˇ yuˬ tiˍ maˇ hpeh tiˍ, chaw yaˇ htaꞈ hpehˇ-a ve, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ cheˆ tuˬ, yawˇ hk'aw yawˇ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ G'uiˬsha oˇ hk'e te piˇ-a ve yoˬ. Chi pa taw Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve G'uiˬsha maˇ tawˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha hui teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ laˬ leh tawˍ cawˇ ve yoˬ. Taˇ te, ngaˬ taˇ te k'oˆ piˇ-a mehˆ laˇ k'oˆ leh jawꞈ hpehˇ cawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi leh te g'a tuˬ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ-a ve. Eˇvaꞈ chi iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve pa taw venˇbaˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le le daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, haiˬ ve, daꞈ ve, leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'aw yawˇ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te. K'o yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'aw yehˬ hk'aw aꞈ laˇ ve pa taw yehˬ hk'aw kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te ve, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ aꞈ laˇ ve yawˇ ve awˬ shehˍ ma Poˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma beˬ kaꞈ yawˇ hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chi hk'e te leh haiˬ ve te laˇ kaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'o yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ paˍ chi awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, meuꞈ ve kaˆ ve leh shu geh g'a ca vuiˬ caˇ ve mehˆ laˇ. Poˇtiˇhpaˍ miˇ ma kaꞈ chi hk'e te te piˇ ve, te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Poˇtiˇhpaˍ miˇ ma ceh yoˬ. Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shu yawˇ hk'aw yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ-a kaꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ, shu te laˇ ve shu leuˆ yuˬ leh shu te ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yehˬ tuˬ teˇ maˬ chaw ngaˬ hui ve leuˆ yuˬ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kawˆ ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve, G'uiˬsha hkawˇ a na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve chi ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ma leuˆ k'ai leuˆ k'ai, htaꞈ ma te k'ai te k'ai teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'aˬ htaꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi nyi ma teˇ maˬ g'a mawˬ ve. K'o awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nyi mawˬ leh uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha dawˇ-a ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ yonˍ-a ve, maˇ daꞈ ve, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a maˇ hpehꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha dawˇ-a ve hk'e hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve, haiˬ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ g'a yaꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha dawˇ-a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha chi yawˇ dawˇ-a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ gu chehˇ ve, yawˇ dawˇ-a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la k'o, a hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te ve. Hpiˇliˇ, a nyi htaˇ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo naˉ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ te tuˬ Saˍsonˍ htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ Saˍsonˍ chi yawˇ a loˍ yawˇ te ve pa taw yawˇ dawˇ-a ve hk'e maˇ hpehꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ shu hpeh tiˍ leh mehˆ shiˍ juˇ peꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ dawˇ-a ve hk'e Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ suh tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ yawˇ dawˇ-a ve hk'e hk'a hpehꞈ k'awꞈ te ve G'uiˬsha chi. Chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha yawˇ dawˇ-a ve hk'e hk'a dehꞈ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ yonˍ ve. Chi pa taw yawˇ ve zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caꞈ k'aꞈ, yawˇ ve caꞈ k'aꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ ve, mvuhˇ nyi ha pa cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ a ku-a laˇ ve g'a mawˬ ve k'o, chaw teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ k'oˆ ve chaw uiˍ gaˬ mvuh gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve laꞈ haˉ laꞈ tsuhꞈ teˇ k'o shu haw caˇ laˇ ve, shu ceˬ g'a te ve, shu hk'aiˉ laˇ beu laˇ leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, maˇ peuˬ sheˍ maˇ leh sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha yawˇ dawˇ-a ve hk'a shuˍ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi Yoˇsehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve le. Chi pa taw leh yawˇ ve 17 hk'awehꞈ htaˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ ve, awˬ yanˇ 13 hk'awꞈ k'oˆ ve chi le, laiˉ ceuˬ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve. Yaꞈ taw yawˇ a shaꞈ 110 hk'awꞈ g'a teꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ yanˇ a laˬ hk'e 80 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi daꞈ jaˇ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ 17 hk'awꞈ awˬ pa awˬ e geh chehˇ ve, Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ naˉ, yaˇ nehˬ ehˉ hpehꞈ ve, 13 k'awꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ 80 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ bon teˇ hk'a biˇ yawˇ geh yawˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yoˇsehꞈ yawˇ, yawˇ ve nyi ma hk'aw yawˇ yonˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ k'o yawˇ ga laˇ tuˬ ve. Pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma g'a hkanˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ k'o G'uiˬsha yawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve Yoˇsehꞈ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ pa geh chehˇ htaˇ kaꞈ maˍ sha ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ yonˍ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawnˍ hoˉ g'a peu g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ ve teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, jawˇmawˇ nyi hk'aˇ hk'a suh te yonˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ hk'aw laˬ ve le k'o, ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ pa ve yehˬ hk'aw htehˇ kaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ yonˍ ve, peun ve, g'aˇ va ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 8:28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yoˇsehꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ hpfuhˆ nyi taˍ ve pa taw hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ k'ai yaꞈ piˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ haꞈ tuˬ, yonˍ tuˬ, g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ k'o, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ k'ai yaꞈ piˇ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ cawˬ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ leh mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ leh mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ g'a shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ te laˇ htawˇ, awˬ leh meuˇ k'o daꞈ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ miˇ Kawˇrenˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ yonˍ leh dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ leh meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ ve bon lawˬ ve g'a te ve teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo tawˆ la leh bon yehˬ lo hpawnˬ hpoˆ taˍ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu leh a shu yawˇ ve yehˬ a shu bawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ ca puiˉ hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ oˉ k'oˍ pui g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ awˬ vuiˬ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, faˆ hkuˆ hk'a shuˍ ca hpawnˬ vaꞈ taˍ ve mehˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ tuˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ maˇ daꞈ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh caˉ naˍ yaꞈ daꞈ ve i k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ biˇ la tuˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Neˇ haiˬ lehˬ daꞈ ve kanˉ teˇ kuiˬ teˇ kuiˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ beˬ chehˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha k'ai tuˬ, teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, teˇ nyi le teˇ yanˇ le le sheh yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha lehˬ pyawˬ shaˍ hpehꞈ shaˍ htaˇ,